Apuiname gau, Tingwang je tuâ kezei sing de lei. Mi ge pa keringbe ge Tingwang je tuâ ra ning pelakbe kau â, pa di ze ti ra kaningbe runne. Kane, Tingwang kedibe je pe lung ge lutau mak lei. Chidaze getuabe leu, 147 gu pedum 5 ge pie gai ni ke lei. Tingwang â di desang lei, zai pe gu rezie ze misongga bam lei. Pa ne mâ gechibe ze â ’ndeu chî lak lei. Davidbe heguang ne aigum ze Hera je getuabe leu tew de lei. Mi ge pa keringbe ge Tingwang â di kadesangbe kau leibe lutau lube kau â pau karegabe chang lei. Kane lutau makbe kau â Tingwang je getuabe lungbe dage pat chi lak lei. Ziemmename lungge Tingwang je ning di gai makbe tak ze aigum lei. Anui tinggîm pi hang gari limbe kecheîne runne ngau lei. Kane petai ge wang gai dega dibe sa lu lei. Pelung ge gu lu mi tat chang lakbe bam, mi pum ne tat chang lakbe bam, mi je pung tat ze ngau chang gai bei lei. Ngeu dibe gene chize du tat ra ngau lu lei. Chigum lei. Tingwang kedibe tak ze, Tingwang gene anui lung teu dibe ziegene Tingwang ze kecheîbe hangge ngau gai lei. Kane Tingwang dage anui wang nai dege Tingwang kedibe ze anui sa chang chi lak lei. Pau ziegene Tingwang je tuâ kezei run lei. Anui ne Tingwang ge tew ndi gai zu.